Si bien, bon, pour l'exercice suivant, soit if une fonction paire définie sur l'intervalle moins 3, 3. Donc, on a f fonction paire est définie sur l'intervalle moins 3, 3, dans le tableau de variation sur l'intervalle les 0, 3. Bon, on a donné le tableau de variation de l'intervalle 0 jusqu'à 3. Et n'oubliez pas que f fonction paire est définie sur l'intervalle moins 3, 3. C'est bien. C'est quoi paire? On dit que paire, ça veut dire que la fonction ou bien la fonction symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. Et parmi les caractéristiques des fonctions les moins paires. Donc, toutes les fonctions paires, ce sont des fonctions symétriques par rapport à l'axe des ordonnées. On a le moins 3, 3 fonctions définies et le tableau de variation aussi. Bon, pour la première question, donnez le tableau de variation de f sur l'intervalle moins 3 sur l'intervalle moins 3, 0. C'est bien. Bon, comment donner le tableau de variation? C'est bien. Comme, on va écrire aussi, comme f fonction paire. Voilà. F fonction paire. C'est bien. Donc, varie en sens inverse. C'est bien. Donc, si f fonction paire, donc il est varié en sens inverse de l'intervalle 0, 3. C'est bien. Min moins 3 vers 0 varie dans le sens inverse de l'intervalle 0, 3. C'est bien. Nous allons voir كيفاش sens inverse. Sur l'intervalle moins 3, 0. C'est bien. Bon. Dressez le tableau de variation d'INA. Comme ça. F de x moins 3. Donc, 3, l'inverse de moins 3, moins 2, moins 1 et 0. C'est bien. Bon. Donc, شنو هو المقابل ديال 3 هو ناقص 3. المقابل 2 هو ناقص 2. المقابل 1 هو ناقص 1. و 0 سي 0. سي بيان. الوغ غنبدا من موان 3 لموان 2. شنو عندنا هنا دي كرواسون. دونك هنا كي غتكون العكس ديال من موان 2 لموان 3. دونك غتكون كرواسونت. العكس ديال هاد الانترفال هذا. Donc, هاد l'intervalle, عندنا الفونكسيون décroissante, إذن l'inverse ديالها croissante. C'est bien. Bon, هنا نفس العدد غيبقى 1 sur 2. هنا 3. نفس العدد ما كيتغيروش. C'est bien. Donc, في l'intervalle 1, 2. L'inverse ديال l'intervalle 1, 2 اللي هو moins 2, moins 1. Donc, عندنا croissante alors كي غتكون décroissante. Moins 1 c'est 0. C'est bien. عندنا في l'intervalle من 0 ل 1 l'inverse ديالو هو من moins 1 ل 0. Donc fonction كي دايره décroissante إذن l'inverse ديالها croissante. وهنا عندنا واحد كيبقى نفس النيت. Voilà, on a dressé le tableau de variation simplement. Donc, basé sur la fonction f, fonction paire. Autant que f, fonction paire, on a l'intervalle من moins 3 حتى 3 كناخذوا من 0 ل 3 العكس ديالو. شنو هو العكس من 0 ل 3؟ هو من moins 3 حتى 0.
فوالا. وكان لا كانت كرواسونت ديكرواسونت كنردوها كرواسونت، كانت كرواسونت كنردوها ديكرواسونت، العكس ديالها تو سامبلومون. يعني سؤال اللي هو سهل. سي بيان. Après, on a donné ou bien dressé le tableau de variation sur l'intervalle اللي هو من moins 3 vers à 0. نمشيو السؤال numéro 2. Comparer f de 1 sur 3 et f de 1 sur 2. C'est bien. وعندنا السؤال aussi petit b. Comparer f de 1,75 et 1,5. C'est bon. دونك من بعد ما سالينا من السؤال واحد وحنا خدينا الجواب ديالنا عليه وجاوبنا عليه، نمشيو للسؤال نيميرو 2 يعني ديال كومباريزون. بون سي بيان. بور كيسيون 2 كومباري بتيت ا كومباري اف دو 1 sur 3 اي اف دو 1 sur 2. سي بيان. ناخذ الوسط ديالنا هنا نحسبوا 1 sur 3 ايكال 0,33 ميم. سي بيان 1,5 égale à quoi? 1,2, pardon. 1,2 égale à 0,5. C'est bien. Bon, إذا نشوف أنا 0,333 إلى آخره 0,5. بون رجع للطابلو دو فارياسيون. الانترفال اللي محصور اللي كينتميو ليه اللي هاد لي نومبر هادو ابارتيان لهاد الانترفال هذا اللي هو من 0 جيسكا 1. C'est bien. Donc, عندنا 1 sur 3 et 1 sur 2 appartiennent à l'intervalle 0,1. C'est bien. Bon, إذا حنا عرفنا دابا أين مجال كينتميو ليه اللي هو 1 على 3 و 1 sur 2 اللي هو 1 على 2. بون، غنجي دابا هنا شنو كنقول؟ بويسكو f يعني f sur هاد l'intervalle 0,3 يعني fonction f sur l'intervalle 0,3 est strictement décroissante. C'est bien. Donc, بما أن f يعني تناقصية قطعا على الانترفال 0,1 يعني فهاهي في الانترفال من 0 حتى 1 كي دايره ستريكتومون ديكرواسونت سيغ الانترفال اللي هو عندنا 0,1. سي بيان. اي اون اولا اون سي كو ولا سي بيان اي 1 sur 3 inférieur à 1 sur 2. راه قلناها علاش؟ حيت 1 sur 3 راه باينه صغار من 1 sur 2. هي هادي 0,33 الى اخره، هادي 0,5. سي بيان. دونك هنا فين نقول لاحظ معايا الا كان المجال اولا الفونكسيون ديكرواسونت مي كندير ليماج كيتقلبوا. دونك هنا automatiquement غتولي f de 1 sur 3 supérieur à f de 1 sur 2. Pourquoi? Car f décroissante. إلا كانت décroissante وعندنا a أصغر من b، on a f décroissante et a أصغر من b، alors f de a supérieur à f de b. هذه ديما مي كتكون fonction décroissante. مي كتكون فونكسيون ديكرواسونت عندنا باغ اكزومبل جوج صغار من 5، اف ديال جوج كبار من اف د 5. بوركوا؟ باسكو اف ديكرواسونت من تكون اف ديكرواسونت كيتقلب هذا ملي كندير اف. فهمنا؟ سي بيان. من بعد ما جاوبنا على هذا نمسحو ونجاوبو على بتيت بي وغنشوفو فيه نفس الطريقه. سي بيان. هنا غنحاول بون إذا أبخي نجاوبو دابا السؤال دو بتيت بي. سي بيان. دونك كومباري f de 1,75 et f de 1,5. سي بيان. فوالا إلا لاحظنا 1,75 et 1,5 هادو سون دي نومبر اللي هما محصورين entre 1 et 2. سي بيان. الوغ الانترفال اللي كينتميو له هما من 1 حتى ل 2. هاد الانترفال هذا من 1 حتى ل
vers 2. De 1 vers 2. C'est bien. Voilà. إذا هنا من بعد ما عرفناهم دونك شنو نقول puisque f est strictement croissante, qui d'ailleurs fait de l'intervalle croissante sur l'intervalle les rois 1 2 et 1,75 supérieur à 1,5. C'est bien. Donc pour décroissante راح قلناها ملي كندير اف كيتقلب الانترفال او كتقلب هذه الاشاره بون هنا كتبقى نفسها. اذا الا كانت ديكرواسون كيتقلبوا كانت كرواسونت ما كيوقع والو. دونك f de 1,75 supérieur à f de 1,5. C'est tout. دونك هنا الا كانت هنا خدينا ملي كان لانترفال ملي كانت اف ديكرواسون كيتغير الترتيب ملي كتكون اف كرواسون ما كيتغير والو. سي بيان.